Hola niños, hola papá, espero que estén muy bien, que hayan tenido un hermoso fin de semana. Hoy día yo les vengo a recordar sobre unos amiguitos que tienen unos sonidos muy particulares. ¿Ustedes quieren verlos conmigo? Miren, los invito a ver. ¡Ay! Miren, si tengo muchos amigos acá. ¡Wow! Tenemos muchos, ¿quieren verlos conmigo? Miren, vamos a sacar uno. Miren, es el pollito. ¿Y cómo hace el pollito? Sí, hace pío, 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 pío. Hace pío, pío el pollito. Vamos a sacar otro. Oh, miren. ¿Qué animal es? La serpiente. ¿Y cómo hace la serpiente? Así, miren la lengua. Así. Así hace la serpiente. Vamos a buscar otro. A ver, ¿quién será? Vamos a ver. Miren, es el caballito. ¿Cómo hace el caballito? ¡Y! Y también hace el sonido al andar. Así con su lengua. Arriba. Así hace el caballito. Vamos a ver otro. A ver, vamos buscando. ¡Ay, miren! El amigo, el búho. ¿Y cómo hace el búho? ¡Uh, uh! ¡Uh, uh! Así hace el búho que está arriba del árbol. Vamos a buscar otro. Miren, nuestro amiguito que podemos tener en nuestras casas. ¿Cómo se llama este amigo? El perro. El perro. ¿Y cómo hace el perro? ¡Guau, guau! ¡Guau, guau! Sí, así hace el perro. Miren. A ver, ¿quién nos saldrá ahora? Niños, ¿quién nos saldrá? A ver, vamos a buscar. Miren, la amiga. No es la amiga, la vaca. ¿Y cómo hace la vaca? Mu. Así. Mu. Así hace la vaca. Miren. Vamos a ver, ¿qué nos sale ahora? ¡Miren! ¡El cerdito! ¿Y cómo hace el cerdito? ¡Ay, ay, ay, ay! Sí, así hace el cerdito. Vamos a buscar. Hoy, a ver, ¿qué animal nos va a salir? Miren, cuando llega la primavera, esta amiga se pone sobre las flores y hace un sonido muy particular. Miren, es la abeja. La abeja, sí. ¿Y cómo hace la abeja? Psst, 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 psst. Así hace la abeja. Miren, miren quién tengo acá. El ratón. ¿Y cómo hace el ratón? Y, y, así hace el ratón. Miren. ¡Uy! Este animal me da un poco de susto. ¡Ay! Vamos a ver cómo hace este lindo y temeroso animal. ¿Cómo hace el tigre? Grrr, grrr. Sí, hace grrr, grrr, ¿cierto? Así hace el sonido el tigre. Y vamos a buscar un último amigo para que ustedes se puedan recordar. ¡Wow! ¿Se
acuerdan el animalito que hay en el jardín Tantipato? ¡Sí! ¡Es el pato! ¡Miren! ¡El pato! El pato hace cuac, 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 cuac. Sí, el pato hace cuac, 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 cuac. ¿Cierto? ¿Y se acuerdan una amiga que pone los huevitos? Los huevitos que nosotros comemos en la casa cuando la mamá nos hace un rico huevito. Miren, la gallina. Sí, la gallina pone los huevitos que nosotros ingerimos. ¿Y cómo hace la gallina? Cloc, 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 cloc. Sí, hace cloc, cloc, cloc. Miren este amigo. Miren. El gallo. ¿Cómo hace el gallo? ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! Así hace el gallo. Y esta amiga nos da la lana de los chalequitos que muchas veces nos han tejido en las casas. Miren. Sí, es la oveja. La oveja hace B, B. Sí, así hace la oveja. B. Y este animal, miren, es el elefante que tiene su trompa adelante. El elefante Dante. Miren, ¿cómo hace el elefante? ¡Brrr! ¡Brrr! Así hace el elefante. Bueno, niños, espero que les hayan gustado y que se hayan acordado de nuestros amigos los animales. ¿Ya? Espero que estén muy bien y que lo pasen súper bien con las actividades con los papis en las casas. Acuérdense de lavarse seguido las manitos, desinfectarse las manos cada 20 minutos con alcohol gel y de recubrirse muy bien su nariz y su boquita y hacer esas actividades para que yo pueda verlas. ¿Ya? Nos vemos. Chao.